Alangke seger es itu, eh. Pempek lemak pulo itu. Mokel dak apo-apo kali, eh. Katik wong pulo. Ya Allah, maafi aku ya Allah. Aku dak tahan lagi ya Allah. Yuk, beli es samo pempek tigo. Ak Mado ni dak puaso. Iyo, Ak Mado ni awak lah tuo bangko dak puaso. Duh, Ak Mado puaso. Terus makanan yang di tangan Aak itu punyo siapo? Oh, ini punyo budak ini noh. Ak Mado cubo ngambek bae. Nah, Aisyah. Hah? Makasih, Ak Mado, neh. Assalamualaikum, Bal. Noh, dak tekunci. Katik wong. Haus nian aku. Nah. Oi, Don. Ngape kau buka kulkas, Don? Oh, ini nah, Bal. Numpang nyimpen bukoan. Takut basi. Santen olehnyo. Oh, kirain kau nak minum. Idak lah, puaso aku ni.